Mogor midiya ibáye endilla golot hóbor ókkol félaibolla kucíc gorédde, ítarar hóboror mazé leikké dé hoódde eçé, yáni uggúa de ekkán bóle garí de asé, Mondur entu bóle musáferor garí zar, ARSA fatiye hoóde mariyóre hoóde duizon hoóde hálak óigiyé, ar duizon de asé zohóm óiye, en hoiyóre de asé leikké, yíanoré aññí screenshot mari aníyóre icára loiyóre yían mazé tulí diyum, tuáñra saiyó, yíanor mazé uttú aññí lekí di, ki buli en hoilé ín de asé bilkúl golot hotá, ín yían noó de hotá, golot hóbor féladde en hoiyóre. Toi Mog ókkol foolor dhílla mikká óigiyé goi, ehón kiyólla hoitó sailé añárar, yáni báiyain de ítararé zehón zobordos mara cúru dóijje, Mogóttu ehón rasta hoóde yían fúrai giyé goi, fúrai zonor baade duniyar muúntu endilla kucíc gorédde, yáni tarár ziín Mog bagi asé, iín de asé maramarir mazé zodi morileyó, fotó mariyóre aam maincóre de asé, itará Rohingyar zibá fati asé, ibáye de asé, ita aam maincóre de asé marer, dórer, yáni zulúm gorér, endilla buli hoiyóre ki gorér hoitó sailé duniyaré deháibolla kucíc gorér. Ítolla añárar hár báiyain de yíanoré endilla goró. Itará ziín hóbor ókkol lekér yá hoór, iínoré screenshot mariyóre bídiyor muúntu aní Facebook hoó, Twitter hoó, YouTube hoó, zendilla niki dhoóñr dhoóñr social media ókkol asé, iínor mazé yían de asé itará golot hóbor féladde, iín sarasor misá hotá en hoiyóre hár báiyain de lekíba buli acá gorír. Kiyólla en hoilé yían soónai aññí screenshot eçé tulí diya, yíanor mazé ze bídiyo ibá beçi ibáye de asé Mogor midiya, dhoóñr midiya ibá, ibáye de asé hóbor hoódde eçé, e hotá yíanoré de asé hoiyé, aññí yíantu guñça hoódde entu yá ziníccánoré aníyóre, yáni tuáñráre deháibolla buli anní, yíanor mazé aññí icára diyóre de asé, yían de asé golot hotá, yíanoré de asé golot hóbor féladde en hoiyóre de asé uttú Ingilícot lekí di, íbaye Bormisor mazé leikké yíanoré. Toi hár októr mazé añárar báiyaindóre support ze zeddúr faro eddúr goríbolla kucíc goró, kiyé lekíyóre kucíc goró, kiyé bole kucíc goró, kiyé de asé share goríyóre kucíc goró. Yían añára ekzon hár uggúa Rohingyar hók. Kiyólla en hoitó sailé, aijjattú hotó bosór foijjonto Mog oddo Bormaye añáráre zulúm gorí gorí aiyédde. Iín duniyar muúntu duniyaye nozane, zehón niki duniyaye zani faijjé, itaráttu ar de asé Rohingya koumoré zulúm goitté dhor óigiyoi, walakin nogorédde endilla no. Gorónor bútore ziín Rohingya musolman asé, itaráre becá becí zulúm ókkol de asé Mog bagiye gorédde, yíanor hóbor asé. Hár woktór mazé kulí bili hoó, faára bili hoó, ar zodi thaim mozin di nofaré, gorí nofaré, en hoódde óile itaráre dóri bañdí loizai mariyóre, ziyól golaiyóre, gunári lo, eri dito mon hoilé eri der, eri dito mon nohoilé tarár fúañtiyóre de asé bon gorí zendilla zulúm gorí fare, endilla zulúm gorát asé. Toi yíanollá añára fura koumottú hár októr mazé zattú zendilla koumor uore háñsorot tákibou tóggoi, iínoré eddhíkka gorí koumi mofat iínoré muúntu nuaní, ziín niki añárar báiyain ze gurúfottú óibou goi, añárar yáni maa bóinaindóre héfazot goríbolla añárar hókollá buli goillé itaráre añáráttu hákiki woktór mazé ze zeddúr fare eddúr saát dónnan zoruri de yían dehá zar. Kiyólla en hoilé Arkanor zobinot aij foijjonto kissú añárar koum ókkol ódde Mogor dhalali ódde ham gorár mazé, tabbigiri gorár mazé asé de yíano dehá zar. Yar baade yó hár koumor bútore iín táke, añárar koumoré itará zindigi bosór gulam banaibólla buli endilla sistem loiyóre de asé tará plan gorát aij foijjonto asé. Incáallahu taala nofaríbou, Mog hoóde iín de asé kafer ókkol musolman loiyóre hók zomaat zodi ódde óile itarálloi honódin nofaríbou. Allaye musolmanoré hár októr mazé jahátor mazé sáat diyé de yían hoói fari añára bekkúne, hoói faronor baade yó aijjó zodi añára añárar báiyaindólloi muháliki goríyoré, añárar báiyaindólloi zodi uldha goríyoré, yáni honókkan goríbolla, tabbigiri goríbolla kucíc goródde óile kura koumoré añzai félaiyum de yían añáráttu buzón sa. Ibá óilde Rohingyar akéri fait, akéri kéla. Toi buzí faijjó bóli acá gorír, bídiyo cúndor laiggé de óile céar goríba.